adayunay nagbaetan ta. Tsak mo no kasano ka no sumipnge balagip na ngata. Nubukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa. Di mo kadila marikna tay di bara ayat kuken ka. Tapnon si katay di unay maila alaem sursurat ko tain ka agbasa. Ngemno di mapnek tarik na agdayal ka tumawag ka. Ururayek tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo. Pay am ngayet kas ko ti I love you. Sikalat balag lagip ko. Adaak ditoy adda ka tita adayunay nagbaetan ta. Tsak mo no kasano ka no sumipnget malagip na ngata. Nubukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa. Di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka. Ururayek tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo. Pay am ngayet kas ko ti I love you. Sikalat malaglagip ko. Ururayek tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo. Bay am ngayek kas ko ti I love you. Sikalat malaglagip ko. Sikalat malaglagip ko. I love you. Matmata tangatan kapare agparangka aniniwan mo aja makita idi aldaw api manaw ka numan pa'y biyag ko adayu ka jatuh pulusi waksi dikariken ka
Kanayon kalata dito'y anunod. Si kalata ipitpitik to'y puso. Mangrugi na sumkar to'y puso. Kaput na palaos nga iliw. Nabayagan biyag ko adi ka nakita. Kas na unday apanawen ajak ng egan. Day tatimek mo tunggal at sapa. Mula kumabiyag ko nalaklaka. Nga umayak tapnon maarakop ka. Kabare maep-epan kuma. Iliw ko kenta nagpaiduma. Biyag ko uray adayuka. Jaktu pulo si waksi dikariken ka. Agdaag dito'y agur uray ken ka. Ayat ko sublianam to kuma. Mangrugi na sungkal to'y puso. Kaput na palaos nga iliw. Nabayagan biyag ko adi ka nakita. Kas na unday apalawen ajak ng egan. Day tatimek mo tunggal at sapa. Mangrugi na sungkar to'y puso. Kaput na palaos nga iliw. Nabayagan biyag ko adi ka nakita. Kas na unday apanawen ajak ng egan. Day tatimek mo tunggal at sapa. Day tatimek mo tunggal at sapa. Awanak man di tasidong mo. Aling nagiman pitit to'y puso. Tapnoin ka may mutek-tekan kay papanan. To'y napudno nga panagayat ko. Hindi nga po ayat ko. Balikas ni karayo. Pangipek saak gagarken iliw ko. Ngagsalag dita arpad mo. Iwaksim ni panatwa-twa. Tasagrapen tatilipnos na. To'y ayat ko para ken ka.
akas kaluyon, ikini-kini daytoy nay pato. Kaya't apagkasarap, kay sibil ang mapirmaan. Kaya't punto ijay simbahan, tanumag na marupi karan. Et intong agkasarap, baliwag ko to'y puskura. At kuti-kutin to, di abagag. Ang kinikinin to, pa'y di panagnak. Et intun agkasarap, et kutay adut kwartana. Tapos makadomingo, iti pagaya, maawis to, amin nagkaruba. Et intun agawid akon, nagkuyog kundot dito kentambon. Agpalik-palik to, akas kaluyon, ikini-kini daytoy nay pato. Agpalik-palik to, akas kaluyon, ikini-kini daytoy nay pato. Saan ko mga siya ipabasule? Numarak-rak ayat kelangin-langin, kasikat na lawag anang baybay-an. Sanak laam mo nuwag tuog ka, umanay kenkan makita na iti maminsan. Umanay kenkan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika iyay ayate. Un punuak nagkurkurangan, kanaya tinepelak ti gumura. Jakin paka imbes ngay ay went nak saan ta indadanes na kasta kadi tinapud no nga agayan. Ipabasule no narag-rag ayat kelangin-langin, sikat na lawag anang baybay-an. Sa naglaam mo no agtuog ka,
kita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika ti ay ayate punpunuat nagkurkurangam kanayak tinepelak ti kumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi pinapudno nga agayan kasalong ay patek ko ti kasken ka martirak ta puso ayat mo jak marik na at patek ko jak marik na tadungom kasaluwa jak kuden panagtuok ko pinunpunuak nagkurkurangam kanayak tinepelak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi tinapudno nga agayan kasta kadi tinapudno nga agayan kasta kadi tinapudno nga agayan napudno ken natarnaw ngem inkulbo tuy puso kening kalilipatan pinilit ko nga iliw-liwan sa kaunggan ketinawan kuna saan kan para kaniyan tudno anarigan iti manglipat nupay pilit ko nga iwaksi lagit mo at subli dakit inalakam mo nga ulpit ken pait ket nay mulan ti barukong ko kas may sa apuris narikan iti manglipat sa emiti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat Japan ama iwag
nagrigan iti agbyag ngagmaymaysa. Nabulit ka, naranggas ken naulpit ka, manangalilaw manangirurume ken manangkulbo. Pilitan ka nga iwaksi iti lagip ko, kadikan amay karin iti pamatek ko. Larikan iti manglikan sa iti naglabas, dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon anang lipat. Jakman ama iwaksi lagigit ituirik na ay nagrigan iti agbyag ngagmaymaysa. Dagidi ragsakta ken adu ngarapaak, ngimpas man angin biag ko anaglabas, ket di sampit na nagbalin ana sabrak. Sika awanen ti sabali nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi karin di nga tabiyag ko malunag day tarik na pakaasik ken ka ket in ka indengan amwe awan kan dito'y denak iti kanuman di kanto isukat kasi kalaing inkarit ngayaten iti agnanayon inggat tungpal tanem
adu ngarapaak ngem kasman angin biag ko anong labas ket di samit na nagbalik ana sabrak sika sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko anasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi karin karin di nga tabiyag ko malunag day tariknam pakaasik kenta ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray tuy puso tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko. Napudnumet laeng nga di kapay nang lipat Udut baru kung muti abrasam kaniya Ta idi awan ka ay agsangsang itak kainiw kabiyag ko ay nang lunaan Nalaos ko'y iliw kung lumarik nam lakuma Ang sakit to'y naken kupan na kay sinaken ka Diyak pa'y samirenen uray biyag ko tay sumina tasika nga rod iti inakindad daduma Sipud tumanaw ka di ta nagkit-kita Umarugos ko'y luluwak lumalaglagip ka Agsurat ako mano sa dinno adaga ket no agsubalit ka Umanay dan aliw-liwa Nalaos ko'y iliw kung lumarik nam lakuma Kan sahit ko'y naken kupan na kay sinakten ka Diyak pa'y samirenen uray biyag ko tay sumina tasika nga rod iti inag-indad daduma Sabot kumanaw ka di ta nagkit-kita Umarugos ko'y luluwak lumalaglagip ka Agsurat at kumano sa dinno adaga ket no agsubalit ka Umanay dan aliw-liwa
ganang ating pindang daytanan pagtanaeng puso amadan danagan jak lang masarakitan di magmatmat kentan gaputa pintas mo man anag pa'y duma maringat man nagpa'y duma unay aragsa kasla maris rosas diag lawlaw ket agrimat-rimat aglalo no ikitam dagita matang kaniya ket isen mo ang nasangit daytay man maimatangan baybayatin yet nagtapangyatin tapmo ang mukmeten iinag banagin ikakad agwadwa nasiksikalain dinaktu ayatin dinaktu patpatgen Jaksan masarkedan rugso daytoy puso uray jakpay kaya umat maisturbo ngem pilik netlaeng riknag jak maulbod ay ayaten kami bukamon toy puso naragsak tiyagbiag no adda kaayan-ayan kasla maris rosas diag lawlaw pamaimatangan Diruni karayo tiagarit kaungka ket sapay tani ayan dinto kumapulos mauman naragsak tiyagbiag no adda kaayan-ayan kasla maris rosas diag lawlaw ket agrimat-rimat aglalo no agpada amad na kaawan ket kasla niragragsak di agresat wenno maumam ket kasla niragragsak di agresat wenno maumam
sublianam tuy pusok sa pulan nagtuman biag ko iti amin na disong yamawanak tasidong mo ngemapaya nagpaliw ka pimanaw ka di nagpagkata tinurong mo adayo adaga linipat mo karimken sa pata kasanuak pa'y ngarod ita sinagtaman tayo to'y nairik na nupay nagayatak unay ken ka pulos di ka natagikwa ngema pa'y nagpaliw ka imanaw ka di nagpagkata tinurong mo adayo adaga linipat mo karimken sa pata kasanuak pa'y ngarod ita sinagtaman day to'y nairik na nupay nagayatak unay ken ka pulos di ka natagikwa. Pasensya ang lakuman taawan ngamin tilod tuy cellphone ko ita dandanin sa paikit ag-expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saadek ita